إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله شيخنا قطب الأكوان شيخ الإمام زين بن عبد الغني فصل الله لحضرة حوله أم من سيدتنا خديجة الكبرى رضي الله عنها وحضرة ميلادي أن الله تغشاه برحمة المغفرة يعني درجات في الجنة يكثر مثوباتهم ويضاعف حسناتهم وأن الله ينفعنا ويرزقنا ويعيد علينا ووالدينا من بركاتهم وأنوارهم وعلومهم ونفات في الدين والدنيا والآخرة على هذه النية وعلى كل نية صالحة وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم خير البرية الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم تنزيل العزيز الرحيم لتنذر قوما ما أنذر آباؤهم فهم غافلون لقد حق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناقهم أغلالا فهي إلى الأذقان فهم مقمحون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون وسواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون إنما تنذر من اتبع الذكر خشى الرحمن بالغيب فبشره بمغفرة وأجر كريم. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء المرسلون إذا أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا ربنا يعلم إنا إليكم لمرسلون وما علينا إلا البلاغ المبين قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم قالوا طائركم معكم وإن ذكرتم بل أنتم قوم مسرفون وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون وما لي لا أعبد الذي فطرني وإليه ترجعون أأتخذ من دونه آلهة إن يردني الرحمن بضر لا تغني عني شفاعتهم شيئا ولا ينقذون إني إذا لفي ضلال مبين إني آمنت بربكم فاسمعون قيل ادخل الجنة قال يا ليت قومي يعلمون بما غفر لربي وجعلني من المكرمين وما أنزلنا على قومه من بعده من جند من السماء وما كنا منزلين إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون ألم يروا كم أهلكنا قبلهم من القرون أنهم إليهم لا يرجعون وإن كل لما جميع لدينا محضرون وآيات لهم الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا فمنه يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملت أيديهم فلا يشكرون سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون وآيات لهم الليل نسلخ منه النهار فإذا هم مظلمون والشمس تجري لمستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم لا الشمس ينبغي لها أن تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون وآيات لهم أنا حملنا ذرية في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يركبون وإن نشأ نوركم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا إلى حين وإذا قيل لهم اتقوا ما بين أيديكم وما خلفكم لعلكم ترحمون وما تأتيهم من آيات ربهم إلا كانوا عنها معرضين وإذا قيل لهم أنفقوا مما رزقكم الله قال الذين كفروا للذين آمنوا أنطعم من لو يشاء الله أطعمه إن أنتم إلا في ضلال مبين ويقولون
متى هذا الوعد إن كنتم صادقين ما ينظرون إلا صيحة واحدة تأخذهم وهم يخصمون فلا يستطيعون توصية ولا إلى أهلهم يرجعون ونفخ في الصور فإذا هم من الأجداث إلى ربهم ينسلون قالوا يا ويلنا من بعثنا من مرقدنا هذا ما وعد الرحمن وصدق المرسلون إن كانت إلا صيحة واحدة فإذا هم جميع لدينا محضرون فاليوم لا تظلم نفس شيئا ولا تجزون إلا ما كنتم تعملون إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهون هم وأزواج في ظلال على الأرائك متكئون لهم فيها فاكهة ولهم ما يدعون سلام قولا من رب رحيم وامتازوا اليوم أيها المجرمون ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين وأن اعبدوني هذا صراط مستقيم ولقد أضل منكم جبلا كثيرا أفلم تكونوا تعقلون هذه جهنم التي كنتم توعدون اصلوها اليوم بما كنتم تكفرون اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون ولو نشاء لطمسنا على أعينهم فاستبقوا الصراط فأنى يبصرون ولو نشاء لمسخناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون ومن نعمره نكس في الخلق أفلا يعقلون وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين لينذر من كان حيا ويحق القول على الكافرين أولم يروا أنا خلقنا لهم مما عملت أيدينا أنعاما فهم لها مالكون وذللناها لهم فمنها ركوبهم ومنها يأكلون ولهم فيها منافع ومشارب أفلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون لا يستطيعون نصرهم وهم لهم جند محضرون فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون أولم يرى الإنسان أنا خلقناه من نطفة فإذا هو خصيم مبين وضرب لنا مثلا ونسي خلقه قال من يحيي العظام وهي رميم قل يحييها الذي أنشأها أول مرة وهو بكل خلق عليم الذي جعل لكم من الشجر الأخضر نارا فإذا أنتم منه توقدون أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم بلى وهو الخلاق العليم إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وهو إليه ترجعون السلام عليك يا أم المؤمنين سيدتنا خديجة الكبرى رضي الله عنها السلام عليك يا زوجة سيد المرسلين السلام عليك يا أم فاطمة الزهراء السلام عليك يا أفضل نساء العالمين السلام عليك يا أول المؤمنات السلام عليك يا من تشرفت بانشراط وصوبة سيد المرسلين السلام عليك يا من فازت بخدمة رسول رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القائل النبي أولى بالمؤمنين من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد القائل وخير نسائها خديجة والقائل أيضا لقد رزقت حبها فأنا أحب من يحبها وعلى آله وصحابته المهديين وأزواجه التي تشرفنا بعشرة سيد المرسلين خصوصا خديجة الكبرى التي نالت وفازت بخدمة خاتم الأنبياء والمرسلين وشهدت يوم بعثة رسول رب العالمين أما بعد. Artinya segala puji bagi Allah yang berfirman Nabi itu lebih utama bagi orang-orang beriman daripada diri mereka itu sendiri. Dan bermula istri-istrinya Nabi adalah ibu-ibu mereka.
Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah selalu atas junjungan kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah bersabda, sebaik-baik perempuannya adalah Siti Khadijah. Dan yang telah bersabda pula, sungguh aku diberi Allah cinta pada Siti Khadijah, maka aku cinta kepada orang yang mencintai akan Siti Khadijah. Maka mudah-mudahan dengan berkat kita membaca manaqibnya Sayyidah Khadijah ini, kita mencintai akan sosok Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah Al-Kubra dengan niat agar kita mendapatkan cinta dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan atas keluarganya dan para sahabatnya yang diberi petunjuk, dan segala istri-istrinya yang mendapat kemuliaan dengan bergaul bersuamikan pemimpin segala rasul, khususnya Sayyidah Khadijah Al-Kubra yang mencapai keberuntungan dengan berkhidmat membantu Nabi Muhammad, penutup segala nabi dan rasul, serta menyaksikan pada hari dibangkitkannya Rasul utusan Tuhan seru sekalian alam. Adapun sesudah daripada itu, bermula ini adalah sebahagian manaqib Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridhai bagi orang yang membaca dan orang yang hadir mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahirnya baginda Rasulullah. Keturunannya daripada kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal lagi kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapatkan kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik akhlaknya, terpuji, jujur, dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Maka menawarkan Sayyidah Khadijah kepada baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin ke negeri Syam membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya yang bernama Maisarah supaya membantu baginda Al-Amin dalam perdagangannya. Ketika sampai di Syam, semua dagangannya habis laku dengan untung yang banyak. Setelah itu kembalilah baginda Al-Amin ke kota Mekah. Manakala sampai ke Mekah, disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Al-Amin serta keberhasilan dalam berdagang, maka tertanamlah di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan baginda Al-Amin. Ditambah lagi cerita daripada Maisarah akan keajaiban-keajaiban yang terjadi pada baginda Al-Amin dalam perjalanan berdagang ke negeri Syam. Di antaranya awan yang menaungi selama dalam perjalanan, onta yang tunduk dan patuh, perjalanan yang cepat sampai lagi mudah. Mendengar cerita yang demikian itu, maka bertambah kuatlah cinta Siti Khadijah kepada baginda Al-Amin. Kemudian daripada itu menyuruhlah Sayyidah Khadijah akan Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Nafisah kepada baginda Al-Amin dan bertanya, wahai baginda Al-Amin, apakah yang menegah engkau daripada berkawin? Jawab baginda, aku tidak punya apa-apa. Berkata Nafisah, bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik akhlaknya, keturunannya mulia, lagi elok rupanya dan kaya raya, menginginkan diri engkau? Dijawab baginda, siapakah dia? Berkata Nafisah, Siti Khadijah. Dijawab baginda, sesungguhnya aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia, akhlaknya terpuji, bijaksana dan terpelihara dari pekerjaan kaum jahiliyah. Kemudian musyawarahlah baginda Al-Amin dengan paman-paman beliau dan mereka pun semua setuju. Maka mendapatlah keberuntungan dunia dan akhirat. Sayyidah Khadijah berkawin dengan Muhammad Al-Amin khairil bariyah.
menurut cerita daripada Al-Habib Salim Asy-Syatiri, ujar Zaidin, perkawinan Nabi dengan Siti Khadijah itu pada tanggal 11 Safar. Jadi perkawinan Nabi dengan Siti Khadijah nang pertama ada itu pada tanggal 11 Safar. Namun ada pendapat lain juga nang memadahkan di bulan lain dan di tanggal yang lain. Cuma menurut Habib Salim Asy-Syatiri Ujazid di tanggal 11 Safar, dan itu nang dimasyhurkan di negeri Hadramaut. Jadi apa jadi kita ya? Jadi catatan tanggal bagus taya 11 Safar. Mun hendak mengambil tafaul, hendak mengambil i'tibar yang bagus. Kalau hendak berkawinan tanggal 11 Safar bagus. Karena mengumpati tanggal perkawinannya Nabi Muhammad SAW dengan Siti Khadijah. Yang mana itu awal-awal Nabi kawin istri yang pertama, yaitu Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah Al-Kubra, yang sangat mulia, yang sangat mendapatkan keberuntungan, baik itu Siti Khadijah ataupun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anshurna fahatir ridwani 'alaiha wa amidna bil asrar allati wada'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sayyidatuna Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala zawjiha al-amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bermula ini sebahagian daripada keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha yaitu awal-awal orang yang masuk Islam, maka dengan sebab imannya Sayyidah Khadijah Allah ringankan segala beban yang ada pada baginda Rasulullah. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha mendapat kemuliaan sebagai istrinya Rasulullah dan mendapat keberuntungan dengan berkhidmat kepada Rasulullah dan menyaksikan ketika dibangkitkannya Rasulullah serta menolong dan membela dakwahnya Rasulullah. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha keturunannya terpelihara daripada keturunan kaum jahiliyah, sehingga beliau diberi gelar Sayyidatut Thahirah dan masyhur dipanggil dengan Al-Kubra. Dan nasab beliau bertemu dengan nasabnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada datuknya yang bernama Qusay, yaitu Sayyidah Khadijah binti Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Adapun Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdul Manaf bin Qusay. Serta keistimewaan radhiyallahu anha, beliau termasuk daripada ahlud darah, yaitu apabila ditawassuli dengan menyebut ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra, maka hadirlah beliau. Namun menghadirkan para wali-wali min ahli darah ini itu kadakawa hanya sebatas muntung aja, harus diikut sertakan dengan i'tiqad, keyakinan hati, meyakini bujur, kadada meremeh-remehkan, kadada meenteng-entengkan, bulat 100% meyakini Zaidin itu wali. Lalu tatkala mengiau Zaidin, ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra, dasar hadir beliau. Ataupun nang kaya Syekh Saman, ataupun nang kaya wali-wali yang lainnya. Abah guru sekumpul termasuk ahli darah. Kada seikung berdua orang nang bujur-bujur meyakini lawan abah guru, bekiau abah guru dasar datang. Ya Allah. Nah itu. Cuma hati bujur-bujur, mantap-mantap meyakini, yakin. Bila nang ragu, datangkah ada Yazidin yang lain. Bisa kada terkabul. Karena para wali min auliyanya Allah itu pasti mendapatkan keistimewaan, pasti mendapatkan karamah, pasti mendapatkan maziyah, keistimewaan. Yang mana karamahnya itu kadang-kadang dihitung dengan logika lagi. Apa yang kadang mungkin menurut akal bisa jadi mungkin. Maka itu. Karena semuanya dengan biqudratillah, dengan apa? Kehendak Allah Ta'ala, biiradatillah berada para awliyanya Allah itu.
Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha, orang yang sangat kaya raya, lagi pemurah, banyak harta dan membantu perniagaan yang berhasil, sehingga semua hartanya diserahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dakwah agama Islam. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha selalu menghibur dan menyenangkan hati baginda Al-Amin. Apabila ada orang kafir yang mengganggu atau berbuat jahat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau selalu menghiburnya. Dan adalah keistimewaan radhiyallahu anha diberi pangkat afdalu wa sayyidatu nisa'il alamin, yaitu seafdal-afdal dan pemimpin para perempuan sekalian alam. Bukan hanya di alam dunia, di alam akhirat pun, di dalam syurga pun Sayyidah Khadijah adalah pemimpin kita, pemimpin para perempuan. Ujar Nabi, afdalun nisa Khadijah binti Khuwailid wa Maryam ibnata Imran wa Asiyah ibnata Fir'aun wa Fatimah binta Muhammad. Seafdal-afdal perempuan itu adalah siapa? Siti Khadijah dan Sayyidah Fatimah lawan Maryam ibnata Imran dan Asiyah istrinya Fir'aun. Ada 4 orang nanti yang jadi panglima di dalam surga dari segi perempuan. Ada 4 orang. Nah itu. Pemimpin nomor satunya adalah Sayyidah Khadijah. Dan beliau adalah istri yang paling utama daripada istri-istri baginda, dan semua anak baginda dilahirkan daripadanya melainkan Ibrahim, karena Ibrahim dilahirkan daripada Mariatul Qibtiyah. Adapun anak-anak baginda yang dilahirkan daripada Sayyidah Khadijah, yang pertama adalah Qasim. Ini anak Nabi yang pertama bernama Qasim, meninggal lagi halus. Yang kedua Abdullah anak Nabi, meninggal lagi halus juga, sama kada sampai 2 tahun meninggalan beliau. Para sahabat bingung, para ulama pun bingung, kenapa hikmahnya jadi anak Nabi nang lakian maka lagi halus meninggalan. Padahal ini kawa jadi penerus Nabi, kawa menjadi orang yang berdakwah nang kayak Nabi. Namun ujar Abdullah bin Abbas, ujar Sidin, di antara hikmahnya anak Nabi yang laki-laki itu meninggal lagi halus, itu agar menghindari nantinya ditakutkan nanti ada suatu kaum yang menjadikan anak Nabi itu kan dijadikannya Nabi, dipuja-pujanya, dianggapnya jadi Nabi, diangkatnya jadi Nabi juga, karena ia mengagumi dengan anak Nabi laki-laki. Jadi jar Abdullah bin Abbas, mungkin di antara hikmahnya kayak itu. Abdullah bin Abbas orang yang luar biasa ya Allah. Orang yang luar biasa. Itu di antara hikmahnya. Yang ketiga anak Nabi adalah Zainab. Zainab ini nang kawin lawan Abil As. Nang keempat Ruqayyah. Ruqayyah ini yang kawin dengan Sayyidina Utsman. Nang kelima Ummu Kulsum. Ummu Kulsum pun kawin dengan Sayyidina Utsman setelah meninggalnya Ruqayyah. Nang keenam anak Nabi adalah Fatimah Az-Zahra yang kawin dengan Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Semua anak-anak baginda masuk Islam dan berhijrah bersama-sama baginda ke kota Madinah. Syahdah adalah rumah Sayyidah Khadijah seafdal-afdal tempat setelah Masjidil Haram, seperti kata sebahagian ulama, karena di rumah itu turun malaikat Jibril membawa wahyu, dan tempat Rasulullah beribadah dan tempat dilahirkan anak-anak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian Sayyidah Khadijah diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum hijrah baginda ke kota Madinah. Dan beliau dimakamkan di Mu'alla yang dikenal dengan kampung Hujun. Maka dengan kasih sayang turun baginda meletakkan jasad Sayyidah Khadijah dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan sebagai tanda kelebihan beliau daripada istri-istri yang lain. Dan beliau wafat berumur 65 tahun radhiyallahu anha. Allah mansyur nafahati ridwani alaiha wa amiddana bil asrari allati wada'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur
Rasulullah Sayyidatuna Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala zawjiha al-amin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Ini suatu faidah barang siapa melazimkan membaca manakibnya Siti Khadijah ini pada ketika haulnya tanggal 11 Ramadan atau pada tiap tanggal 11 bulan Hijriah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan diberi Allah kaya dengan tiada disangka-sangka. Apabila ia berniaga maka Allah beri untung yang banyak lagi halal serta mudah segala urusannya. Apabila ia seorang yang berpangkat baik dunia ataupun akhirat maka Allah naikkan pangkatnya. Apabila ia seorang penuntut ilmu maka Allah beri ilmu laduni dari Allah Subhanahu wa taala. Dan apabila ia ada kesusahan seperti banyak menanggung hutang maka bacalah manakib ini, kemudian kalau ia kuasa menyembelih kambing dan dibagi-bagi dagingnya, kemudian pahalanya ia hadiahkan pada Sayyidah Khadijah, niscaya Allah luaskan rezekinya yang halal dan terbayar hutangnya dan disampaikan Allah segala hajatnya dunia dan akhirat. Syahadah ini setengah daripada karamahnya Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, bahwa kebanyakan orang yang bermukim di Mekah hendak ziarah ke makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tetapi mereka tidak punya harta benda, maka ziarahlah mereka ke makam Sayyidah Khadijah. Dengan berkat Sayyidah Khadijah dapatlah mereka harta untuk ziarah ke makamnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan hasillah maksud mereka. Syahdan adalah sebagian adab kita apabila datang ke Mekah, yaitu ziarahlah kita ke makam Sayyidah Khadijah. Karena Nabi kita ketika datang ke Mekah pada tahun ke-8 Hijriah, beliau melewati kampung Hujun di mana dikuburkan di sana Sayyidah Khadijah, dan ketika kembali ke Madinah beliau pun melewati kampung Hujun bermaksud mengucap salam dan berdoa untuk Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Dan beliau bersabda, sungguh aku telah diberi Allah cinta pada Siti Khadijah dan aku cinta pada orang yang mencintai Siti Khadijah. Maka sebagai tanda cinta kita kepada Sayyidah Khadijah, hendaklah kita ziarah, mengucap salam dan berdoa, karena Sayyidah Khadijah adalah ibu kita semua orang yang beriman, dan itulah yang diamalkan oleh salafus saleh dan orang yang alim-alim dan para wali-wali. Maka apabila datang kita ke kota Makkah tidak ziarah ke makam Sayyidah Khadijah, itu kita kurang adab dengan Makkah dan juga ahlu Makkah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. Mudah-mudahan dengan berkat pembacaan manakibnya Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, Allah Subhanahu wa taala menanamkan dan menambah-nambahkan cinta kita kepada Sayyidah Khadijah, dan mudah-mudahan dengan berkat Sayyidah Khadijah Allah mudahkan semua urusan kita, Allah luaskan rezeki kita, dan Allah panjangkan umur kita, serta Allah lapangkan hidup kita. Dan kita meminta kepada Allah dengan berkat karamahnya Sayyidah Khadijah agar Allah hilangkan semua penyakit penggaringan kita, semua bala musibah di kampung kita dan di negeri kita ini. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengabulkan hajat-hajat kita dengan berkat karamah Sayyidah Khadijah, sehingga Allah menyampaikan, memudahkan langkah kita untuk berziarah ke makam Sayyidah Khadijah di Makkah Al-Mukarramah. Dan kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah tidak mematikan kita kecuali dapat mengucapkan kalimat tauhid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam bis-shawab. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dzikrillah ala bi dzikrillah tatma'innul qulub fa'lam annahu la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah لا إله إلا الله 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 لا إلا الله لا إله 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 إلا الله
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد، اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد يا ربي صل عليه وسلم. سبحان الله بحمده، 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 سبحان الله وبحمده، سبحان الله العلي العظيم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة وآية الكرسي وثلاث من سورة الإخلاص والمعوذتين خاصة لحضرة سيدنا خديجة الكبرى رضي الله عنها ثم إلى حضرة سر النبي وللنبي بسر سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض لا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على سيدنا وسلم وبارك على سيدنا محمد المصطفى وسيدنا علي المرتضى وسيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا فاطمة الزهراء وابنيها الحسن سيدنا الحسن وسيدنا الحسين وذريتهم إلى سنة الدنيا والأخرى وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أوصل مثل ثواب ما قرأناه من القرآن العظيم وما هللنا وما سبحنا وما حمدنا وما صلينا على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما قرأنا من مناقب سيدتنا خديجة الكبرى رضي الله عنها ونفعنا بها وبعلومها في الدارين آمين. مبتغين لمرضاتك متقين من سخطك مؤمنين بك منتسبين لثوابك خالصين مخلصين لوجهك الكريم بعد القبول إنك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة إلى حضرة روح سيدنا وحبيبنا شافينا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وإلى أرواح آله وأصحابه أزواجه وذريته وآل بيته وأصهاره وأنصاره وأشياعه ومحبه ومحباته وأمته وإلينا معهم أجمعين خصوصا لروح سيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا فاطمة الزهراء وبنيها الحسن سيدنا الحسن وسيدنا الحسين وذريتهما الجميع ثم إلى أرواح جميع الأنبياء والمرسلين وأئمة كل وأصحاب كل وإلى أرواح جميع القرقباء والنقباء والنجب والأبدال والأوتاد والأقطاب والقوس ثم إلى أرواح سائر الأولياء في العرب والعجم والأئمة المجتهدين وحملة القرآن العظيم القراء المخلصين وأئمة المحدثين والمفسرين وسادتنا الصوفية المحققين وجامع للطرق
الطرق المعتبرة فقهاء المؤلفين باب العلوم الشرعية أينما كانوا والعلماء والصديقين والشهداء والصالحين والعارفين بالله المقربين عند الله وجميع مشايخنا ومشايخهم ولمن أوصانا وصام بالخير وجميع آبائنا وأمهاتنا وصولنا وفروعنا وأزواجنا وأصهارنا وأقاربنا ورحمنا وحواشينا واتباعنا وجماعتنا وجميع من أحسن إلينا وذوي الحقوق الواجبة علينا وعلى الحاضرين في مجلسنا هذا وعليهم وعليهن ثم إلى أرواح كافة المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات خاصة وعامهم من مشارق الأرض إلى مغاربها ومن يمينها إلى شمالها ومن قاف إلى قاف إلى قاف وثم إلى روح خصوصا المرحوم guru Haji Ramli bin Haji Ahmad Radhi wa ilaihi almarhum Haji Asmah binti Haji Idris wa ilaihi almarhum Haji Muhammad Sya'rani bin Haji Abdul Wahid wa ilaihi almarhum Haji Nur Ashikin binti Sandrani wa ilaihi almarhum Mahlini Marlina binti Sulaiman Tuhuri wa ilaihi hadrat jami' masyayikhina wa muallimina anna Allah taghasham bi rahmal maghfirah wa yu'idu alaina bi barakatihi wa yaghfir lana wa lahum wa yulhiqna bi fi khairin وعافية وأمن وسعد ومعونة وبركة وأن الله يرزقنا ببركاته من رزق الأشباح والأرواح من غير مشقة ولا ضر ولا نصب ولا تعب ولا تابعة وأن الله ينزمنا ويحفظنا بجاههم عند الله في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يشفينا وجميع مرضانا من الأمراض والأسقام شفاء عاجلا لا يغادر بعده سقما وأن الله يبلغنا زيارة الحرمين لأداء فريضتين النسكين وأن الله يجعلنا وأهل بيتنا واتباعنا وجماعتنا مؤمنين المسلمين محسنين مطمئنين مستيقنين على الطاعة وعن المعاصي والمخالفة وأن الله يغفر لنا طابع الحق والهدى وأن الله يلطف بنا وبهم فيما جاءت به المقادير وأن الله يقضي حاجاتنا ويسير لنا ولهم أمور الدين والدنيا والآخرة ويهون علينا وعليهم سكرة الموت ويختم لنا وله بحسن الخاتم بشفاعة سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وبحرمة سيدتنا خديجة صاحبة هذه المناقب رضي الله عنها آمين آمين يا رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. آمين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه يكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا الحمد لله رب العالمين. اللهم إنا نسألك سلامة في الدين وعافية في الجسد والسلامة من كل إثم والفوز بالجنة والنجاة من النار واكتب اللهم السلامة والعافية والغنيمة لنا ولعبدك الحجاج والجزاة والزوار المسافر المقيمين في برك وبحرك من المؤمنين وإياهم شر الظالمين الباغين والحاسدين برحمتك يا أرحم الراحمين خصوصا لأختنا ميمونة. اللهم طول عمرها وصحيح جسدها وحسن خلقها وكمل إيمانها وإسلامها واجعلها طاعة لك ولرسولك ولوالديها. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. تقبل الله منكم.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله
لا شريك له. أعوذ بالله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. يا رسول الله هدني وعافيني. الله أكبر. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد. الله أكبر. سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. نصلي ودني وعافنا أبو عنه. الله أكبر. الله أكبر. التحية والبركة. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. وهدني وعافية. الله أكبر. الله أكبر. التحية والبركات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا محمد وبارك على سيدنا اللهم لا ظلم لنا ويغفر الذنوب إلى ربي على. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد ويميت وعلى كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الحمد
ويميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له وله الحمد وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له وله الحمد وحي يميت وعلى كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له وله الحمد وعلى كل شيء قدير اللهم أجرني من النار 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 اللهم صل وسلم وإلى بيع السلام وعلى وسلم لا إله إلا الله العظيم الحسن لا إله إلا الله ولسيدنا في الدين ولا يبلغ الله سبحان ربي العظيم الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله سبحان الله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم لا إله إلا هو واحد لا إله إلا الرحمن الرحيم الله لا إله إلا حي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم ولا السماوات والأرض من لا يسمع إلا بإذنه يعلم ما بين وما لا يحيط من شيء من علمه إلا بما شاء سيقول سيد الله لا إله إلا هو العلي العظيم. الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وخير كل عاجل وآجل ما علمنا منهم ولم نعلم من الشرك كل عاجل وآجل ما علمنا منهم ولم نسجن وما قرب إليها من قول وعمل وانية واعتقاد وبك من النار وما قرب إليها من قول وعمل وانية واعتقاد وما يقدر الله لنا من أمر فاجعل عاقبة رشدا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك من عبدك ونبيك صلى الله عليه وسلم ونسألك من شر ما سألك نبيك ونسألك من شر ما سألك ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم يا غني حميد مغني معين ورحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن سخطك عما سوى. اللهم يا غني حميد مغني معين ورحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن سخطك عما سوى. اللهم يا غني حميد مغني معين ورحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وسخطك عما سوى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. وهب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك إنك أنت الوهاب. ربنا اغفر لنا ولهم ربنا صغارا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا التواب الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله.